Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali wa ashabihi khususan al-badri minal muhajirin wal ansari radhiyallahu anhum ajma'in wa jami'an bi wasyhadu wa salikin jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina sultan al-awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani syaulilailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila jami'il muallifin wal musannifin khususan ila muallif hadzal kitab Kiai Haj Bishri Mustafa Arembangi wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba ilaihi syaulillailahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bi ulumihi wa bi karamihi fid dharain. Amin ya mujibas sa'ilin. Kita lajengaken halaman pinten, Mbak? 10 ya. As-sinfus sadisu. Oke. As-sinfu utawi kelompok asadisu kang kaping 6 iku al-aghniya'u pira-pira wong sugih utawa konglomerat. Iku al-aghniya'u pira-pira wong sugih utawa konglomerat. Segmentasi masyarakat yang ke-6 itu ada segmentasi orang-orang kaya nggih, aghniya konglomerat. Bagaimana kalau kita kemudian menjadi pemimpin umat, pemimpin organisasi menghadapi segmen masyarakat kalangan konglomerat? Dawuhipun Mbah Bisri Mustafa, yang bagi sayukjo laka keduweni sira apa sing sayukjo apa ang tu'amilahum apa ang tu'amilahum ing yen to nyerawungi apa ang tu'amilahum ing yen to nyerawungi sira ing agniya nyerawungi ma'a idharil ifati sartane nglairake sifat ifah utawa ngreksa, sartane nglairake sifat ngreksa, wazuhadati lan sifat zuhud, mimma saking perkara indahum kang tetep ana sandingi agniya. Ngoten niku wau tujuane lima sholihin nafsika krana murih kemaslahatan awak ira. Lima sholihin nafsika krana murih kemaslahatane awak ira. Wala tu'atibhum niku lane la nahi. Wala tu'atibhum lan aja mangklah-mangklah sira ing agniya alang kibadihim krono arai medite agniya. Alang kibadihim ing kobado yang kobidu niku maknane asli kan gegem aja nganti kecer niku berarti makna murate niku medit. Alang kibadihim krono arai medite agniya wala tuhinhum lan aja ngina-ngina sira ing agniya wala tuhinhum lan aja ngina sira ing agniya ala buhlihim ing atase cetile agniya. Wala tasubahum lan ora kena wala tasubahum lan aja misuwi sira ing agniya. Wala tasubahum lan aja misuwi sira ing agniya miswi liman ihim krono arai oleh nyegah agniya. Liman ihim krono arai oleh nyegah agniya nyegah az-zakawati ing pira-pira zakat. Bal idda'ahum balik ngajak sira ing agniya. Bal idda'ahum balik ngajak sira ing agniya ngajak ila sabilil khairi maring dalan kebagusan.
ila sabilil khairi maring dalani kebagusan. Piye carane ngajak? Bil mau'izati kelawan pitutur al hasanati kang bagus. Bil mau'izati kelawan pitutur al hasanati kang bagus. Watlub lan mulya sira, watlub lan mulya sira murih minhum saking agniya, murih al khairati ing pira-pira kebagusan. Lil masolihi krana arai kemaslahatan al ammati kang umum. Lil masolihi krana arai mujudake kemaslahatan al ammati kang umum utawa universal. Carane murih birrifki kelawan alus, wattolaqoti wattolaqotin birrifki kelawan alus, wattolaqoti lan kelawan ajeri raupan, lan kelawan ajeri raupan. Wamdahhum niku wawune wawu atof, watlub wamdah. Wamdahhum lan ngelem sira ing agniya, ngelem ala iksanihim ing atase oleh gawe kebagusane agniya, ala iksanihim ing atase oleh gawe kebagusane agniya. Di masyarakat itu ada segmentasi kalangan konglomerat. Bagaimana cara kita sebagai mubalek, sebagai zu'ama, pemimpin itu dalam membangun hubungan sosial dengan kalangan konglomerat? Niki dawuh Mbah Bisri Mustafa, sebaiknya kita tetap menjalin hubungan sosial dengan para konglomerat, dengan orang-orang kaya, agniya, tetapi tetap cara kita membangun hubungan sosial bermuamalah itu jangan sampai kita itu meninggalkan sikap ifah dan zuhud, ya. Dengan orang kaya, dengan konglomerat, jangan sampai kita sebagai orang NU, apalagi pentolan-pentolan NU itu kemudian terlalu ngatok, nggih. Kalau terlalu ngatok nanti justru marwah kita akan jatuh, ya. Tetap sebagai ketua NU, sebagai kader NU itu mengedepankan sikap ifah. Ifah itu ya menjaga diri dari terlalu meminta-minta, niku ifah, ya. Kalau toh mau mengajukan proposal itu ya biqadril hajah, ya, sewajarnya, nah, ya. Wazuhadi lan mengedepankan sikap zuhud. Zuhud niku tetap ada jarak, ngaten nggih. Bukan berarti kita anti dunia, ya. Bukan berarti anti dunia. Tidak mungkin orang itu meninggalkan dunia padahal kita masih hidup di dunia. Niku nggih. Jadi bermuamalah dengan konglomerat itu seperti itu. Tetap kita menjalin hubungan sosial, tetapi tetap mengedepankan sikap ifah, tidak terlalu ngatok, dan tetap ada jaga jarak. Hal itu dilakukan, kata Mbah Bisri Mustafa, yaitu demi kemaslahatan kita sebagai pemimpin. Karena nanti kalau kita terlalu ngatok terhadap orang kaya, ya marwah kita, tidak saja marwah kita, tapi nanti marwah organisasi itu juga akan, marwah Ibnu PPNU akan jatuh, marwah Ansor akan jatuh, marwah NU akan jatuh kalau kita terlalu apa istilahnya, terlalu ngatok, nggih. Kita membutuhkan agniya, tetapi dalam konteks sharing, tetap dalam konteksnya sharing, nggih. Membangun hubungan yang simbiosis mutualisme. Mengke lek terlalu ngatok akhirnya disetir, ngoten nggih. Disetir awake dhewe. Nggih. Dan sikap ifah dan zuhud kepada konglomerat itu, kata Mbah Bisri Musdawi, Mbah Bisri Mustafa, itu sebenarnya tidak saja untuk kemaslahatan diri kita, tetapi juga untuk kemaslahatan organisasi kita. Kados wingi, nggih, kados wingi kita menghadapi para akademisi, abnaul makatib itu harus menyesuaikan, baik itu bahasanya, materinya, juga penampilannya menyesuaikan.
Kalau sebagai ketua organisasi katakanlah IPNI, PPNO, Ansor, Fatayat diundang forumnya, forum akademisi, kok penampilan kita itu lesu napa menika jenenge nglutus. Nah, itu. Nglutus, sandali cepit, sisian pisan, sarungi ireng ora napa, kupiai ireng ora ireng, pojokane ra genah. Itu tidak saja melecehkan diri kita tetapi juga melecehkan organisasi kita. Ngoten nggih. Maka wingi kula aturne wonten kitab Minhajus Sawi, ada yang mengatakan Manhajus Sawi, tokoh-tokoh agama itu penampilannya harus necis. Harus necis. Karena niatnya tidak saja menjaga marwah diri tapi juga menjaga marwah agama. Ngoten nggih. Menjaga marwah agama. Maka tidak jarang sebenarnya dia yang diundang, beliau yang diundang karena penampilan tidak meyakinkan akhirnya tidak begitu digatek di forum itu. Nah, jangan sampai. Ya, yang penting semuanya ada ilmunya, guys. Yang penting semuanya ada ilmunya. Kalau toh mau khumul, mau nyufi ya, yang penting ada ilmunya. Cuman kalau menurut pandangan Mbah Bisri Mustafa, itu kalau dalam konteks organisasi ya jangan seperti itu. Kalau secara pribadi pengen nyufi terlalu tasawuf, sarungi ngepir, sandal jepet, gitu ya. Kelambini tidak mau setikanan, itu kalau secara pribadi oke. Tapi kalau sudah berhubungan dengan organisasi, kita juga membawa nama baik organisasi. Wala tu'atibhum ala ingkibadihim wala tuhinhum ala bukhlihim wala tasubbahum liman ihim az-zakat bal idda'ahum ila sabilil khair bil mau'idah hasanah. Kita tidak boleh nggih miturut dawuh Mbah Bisri Mustafa mencela kekikiran orang kaya, tidak boleh. Meskipun itu di situ ada orang kaya yang pelit, tidak boleh kita mengolok-olok, tidak boleh. Sebagai seorang tokoh agama, seorang pemimpin, tetap kita itu harus berprasangka positif. Alhamdulillah, ora enek wong sugih sing gelem sedekah, ora enek wong sugih sing gelem napa berderma, alhamdulillah hisape enteng. Ngoten lho, pikirane ngoten. Makane orang menerima sedekah infak itu jangan dianggap gampang. Menjaga amanah ini berat, apalagi sedekahnya ngapunten niki ada arto 30 juta untuk gedung MBC loh. Itu kalau tasarufnya tidak untuk gedung, itu hisapnya berat nih nggih. Maaf, ini untuk kegiatan IPNI PPNO masalan. Tapi kalau tasarufnya tidak untuk kegiatan IPNI PPNO, itu hisapnya yang berat. Maka kita ambil positifnya. Kalau kemudian tidak ada orang yang menyumbang, kok kebetulan di lingkungan kita orang kaya kok pelit-pelit, alhamdulillah hisapnya enteng. Hisapnya enteng. Jadi agama itu enak sebenarnya kalau tahu ilmunya. Kalau ada orang sedekah ya bersyukur alhamdulillah. Nah, kalau toh tidak ada ya tetap berpikiran positif, hisapnya enteng. Itu kalau dalam ajaran tasawuf seperti itu. Nah, kemudian kalau ada orang yang masih enggan, orang kaya yang enggan membayar zakat, enggan ikut program koinisasi, wala tasubbahum, tidak boleh kita napa niku jenenge mengolok-ngolok, apalagi misui mereka, tidak boleh. Sebaliknya bal idda'ahum ila, tetap kita dekati gitu, kita ajak secara baik bil mau'idah hasanah. Nah, kemudian kita arahkan orang-orang kaya itu supaya harta kekayaannya itu bisa memberikan dampak kepada lima solihil ammah, kemaslahatan publik, kemaslahatan umum. Caranya bagaimana? Birrifqi. Nah, ini lagi-lagi ajaran Islam itu ajaran yang lemah lembut, jangan kasar. Ya, kalau kasar justru mereka akan lari dari kita. Maka di dalam ayat Al-Quran itu ada ayat waqsid fi masyika waghdud min sautik gitu. Ini ayat ini menegur Nabi ketika Nabi itu jalan terlalu cepat. Maka turun ayat waqsid fi masyika, sederhanakanlah langkahmu. Langkah yang sederhana itu tidak cepat, tidak lambat, artinya ya moderat, penuh dengan ketenangan gitu nggih. Waghdud min sautik, lunakkanlah suaramu. Lah ini nyuwun saya nggih.
Jadi masalah suara itu kalau bisa yang lunak, yang lemah lembut. Kalau toh kita memang perlu mengeraskan suara, kalau itu memang diperlukan tidak apa-apa, tetapi pada prinsipnya secara umum berbicara itu harus lemah lembut. Banyak ayat Al-Quran itu yang menganjurkan, bahkan memerintahkan kita untuk qaulan layyina, qaulan ma'rufa. Nah, ini loh, ucapan itu penting ini, ucapan itu penting. Kalau bisa yang lemah lembut, yang santun. Kalau toh saatnya memang dibutuhkan keras, ya kita tidak apa-apa keras, tapi biqadril hajah. Karena sejelek-jelek suara itu, fa inna angkarol aswati la sautul hamir. Suara keras itu, yang kasar itu seperti suara khimar gitu ya. Khimar itu awalnya meringkih, itu akhirnya itu merengek, itu gimana. Makanya khimar itu biasanya bengoknya itu karena itu urusan perut. Kalau lapar itu mesti meringkih khimar itu. Biasanya orang itu yang suka bengak-bengok itu ya demo, itu kan urusannya urusan logistik. Itu seperti khimar. Ya, berusaha ya, dalam berorganisasi itu berusaha berkata secara lemah lembut, santun, gitu. Karena perkataan kasar itu lebih banyak menyakitkan daripada menyenangkan, menyinggung perasaan orang lain. Kemudian juga wamdahum ala ihsanihim, jangan segan-segan memuji kebaikan orang-orang kaya. Jadi kalau mau kemudian kita mau respect, itu bukan karena dia orang kaya, tetapi karena kebaikannya. Wonten kitab Bidayatul Hidayah kan dulu kan saat ngaji kan ngoten. Jangan kemudian kita sekali-kali angkat topi kepada orang kaya, kecuali karena orang kaya itu orang yang lomo. Kalau toh dia tidak lomo, tidak boleh kita mencela, ya biasa saja. Tidak ada yang spesial. Kalau toh ada yang perlakuan yang spesial, itu bukan karena dia orang kaya, tapi karena kebaikannya. Itu kita baru kalau kemudian ada orang kaya yang lomo, kita perlu angkat topi. Ya, kita perlu angkat topi, kita perlu respect kepada mereka bukan karena kekayaannya, bukan karena orangnya, tetapi karena kebaikannya. Ala ihsanihim. Yang terakhir, kelompok yang terakhir, asinfu utawi kelompok asabiu kang kaping 7 iku al ulama para alim ulama, para alim utawa ulama, wal masyayikh lan pira-pira masyayikh, pira-pira piantun sepuh. Yang bagi sayukjo laka keduwene sira apa antuk rimahum akrama yukrimu, apa antuk rimahum ing yen to mulyaake sira ing al ulama wal masyayikh ikraman kelawan mulyaake temenan. Fa inna lahum mongko sak temene keduwene al ulama wal masyayikh, fa inna lahum mongko sak temene iku keduwene al ulama wal masyayikh ma'arifu utawi pira-pira pengetahuan, ma'arifu utawi pira-pira pengetahuan, wa uluman lan pira-pira ilmu. Fala tu'ayyirhum mongko aja nacat sira ing al ulama wal masyayikh, fala tu'ayyirhum mongko aja nacat sira ing al ulama wal masyayikh. Innahum krana sak temene utawi al ulama wal masyayikh iku yata'akhoruna ngundur sapa al ulama wal masyayikh wala takdzifihim lan aja mbuang sira ing al ulama wal masyayikh wara al dhrika ing dalem mburi geger ira. Inhum krana utawi al ulama wal masyayikh iku yakhmiluna padha lemah utawa ora terkenal sapa al ulama wal masyayikh. Iku yakhmiluna padha lemah utawa ora terkenal sapa al ulama wal masyayikh. Bal yang bagi balik sayukjo apa ang tusyawirohum ing yen to musyawarah sira ing al ulama wal masyayikh fil umuri ing dalem pira-pira urusan. Wa illam yusyiru lamuna ora musyawarah,
Wa illam yushiru lamuna ora musyawarah sapa al ulama utawa ora lamuna ora aweh isyarah sapa al ulama wal masyayikh ora aweh isyarah syai'an ing suwiji-wiji. Walam tujibu lan ora jawab sapa al ulama wal masyayikh watahus sahum pripun niku watahussuhum lan ora nganjurake watahussuhum lan nganjurake sira ing al ulama wal masyayikh nganjurake fi ayat takhidu ayat tahi niku zal napa dal niku zal napa dal fi ayat takhidu niku la ala sawab dal nggih fi ayat takhidu ing yen to bersatu sapa ulama lan masyayikh wala tasyra'a lan ojo ngawiti sira wala tasyra' lan ojo ngawiti sira ngawiti al masaila ing pira-pira masalah al furu'iyata kang bangsa cabang-cabang al khilafiyata kang bangsa persulayan allati kang tusiru kang nimbulake apa al masail al furu'iyah nimbulake al ikhtilafa ing persulayan wa adamal ittihadilan ora anane persatuan bi angtakula gambari kelawan yen to ngucap sira masalan kelawan umpamane ngucap at-tahlilu wa talqinu ila akhir. At-tahlilu utawi tahlil wa talqinu lan nalkin mayit iku layang fa'ani ora manfaati karone apa tahlil wa talqin ora manfaati lil mayyiti maring mayit syai'an ing suwiji-wiji. Wasabkhatu lan utawi maca tasbih iku ma wajadtu ora nemu ingsun fil Bukhari ing dalam kitab Sahih Bukhari wala muslimin lan ya ora ing dalam kitab Muslim ora nemu ma ing perkara ya khusu kang nganjurake apa ma alal amali ing atase nglakoni biha kelawan maca tasbih utawa sabkhah biha kelawan maca tasbih wa ghairi dzalika lan liyane wa ghaira dzalika ngoten nggih wa ghaira dzalika lan liyane mengkono-mengkono masalan wa ghaira dzalika lan liyane mengkono-mengkono masalan fa inna mafsadata dzalika syarhi mongko sak temene karusakane mengkono-mengkono penjelasan mongko sak temene kerusakane mengkono-mengkono penjelasan iku akbaru luweh gedhe min maslahatihi tinimbang saking kemaslahatane dzalik min maslahatihi ketimbang saking kemaslahatane dzalik wa hasbuka lan iku nyukupi ing sira at-tafwidhu utawi masrahake utawa pasrah at-tafwidhu utawi masrahake bi qaulika kelawan pengucap ira rupane pengucap lana a'maluna walakum a'malukum lana iku keduwene kita a'maluna utawi pira-pira ngamal kita walakum lan iku keduwene ira kabeh a'malukum utawi pira-pira amal ira kabeh. Hadza ay ifham hadza tegese mahamono sira hadza ing iki as-sinfus sabiun. Segmentasi masyarakat yang terakhir ada 7 segmen masyarakat di tengah-tengah kita. Yang terakhir itu adalah segmen para ulama dan masyayikh. Bagaimana cara kita membangun muamalah relasi hubungan sosial dengan beliau-beliau ini? Dawuhipun Mbah Bisri Mustafa, yang bagi laka antukrimahum ikroman fa innalahum ma'arifu wa uluman. Ya, kita berupaya sebisa mungkin tetap hormat memuliakan beliau-beliau ini, karena bagaimanapun para ulama dan masyayikh itu adalah piantun-piantun yang memiliki banyak wawasan dan ilmu pengetahuan.
memiliki banyak wawasan dan ilmu pengetahuan. Sementara kita niku orang-orang yang masih cupet ilmunya. Nalar kita itu nalar sumbu, sementara nalar para ulama dan masyayikh itu adalah nalar yang sangat luas. Wawasannya tidak sesempit kita, maka kita wajib menghormati beliau. Wabil khidmati ingtafa'u wabil hurmati irtafa'u. Bahkan kalau perlu kita khidmat kepada para ulama dan masyayikh. Dan itu ibadah nawafil yang paling baik, yang paling afdol itu apa? Khidmat, bi khidmatin nas. Di dalam kitab Kifayatul Adqiyah, ibadah nawafil yang paling afdol itu adalah bi khidmatin nas. Menurut Syekh Abi Bakar Sato Adimyati, khidmat kepada manusia itu maksudnya adalah bi khidmati ahli din, ahli agama, ahli fikih, ya ulama, masyayikh, mursid. Kita harus khidmat. Maka kemarin waktu di pesantrennya Mbah Yono itu, Mbah Yono ketika memberikan sambutan itu ditanya oleh tamunya, Mbah Yono bingung jawab, jenengan riyen mondoke teng pundi? Kok sakniki dadi kiai santri ini kata. Yang jawab malah saya dengan teori tadi itu nggih. Jadi ibadah nawafil itu ada kalanya orang pengen dekat dengan Allah itu dengan cara ngajar, dengan cara puasa, wirid. Tetapi menurut Sayyid Abu Bakar Sato Adimyati itu bil al khidmah bil ulama wal masyayikh niku afdolun nawafil. Kenapa kok dikatakan ibadah sunnah yang paling afdol? Karena ada dua unsur di dalamnya. Pertama unsur ibadah, yang kedua ada unsur muamalah. Unsur muamalahnya adalah i'anah, menolong. Jadi khidmat ngladeni kiai ini lho nggih. Itu ada dua unsur sekaligus, tidak saja ibadah tapi ada unsur muamalah berupa i'anah lil muslimin, memberikan pertolongan kepada sesama maka itu adalah afdhalun nawafil. Maka bukan rahasia umum lagi Mbah Yono itu menjadi kiai karena dulu memang khidmat kepada para alim ulama. Itu juga bisa usul kepada Allah. Maka kalau perlu kita memang harus hormat dengan sehormat-hormatnya nggih. Kalau di lingkungan kita ada ulama, ada masyayikh. Nah, masyayikh itu kalau satu versi, syaikhun itu orang tua, orang yang sudah wanen itu kalau secara lughat, secara bahasa. Tapi hakikatnya masyayikh itu adalah tidak usia biologis nggih, bukan usia tua secara biologis, tapi usia sosiologisnya, kematangan emosionalnya, kematangan spiritualnya, kematangan ilmunya. Itu masyayikh meskipun masih muda di dalam kitab itu. Wa ingkana saban, meskipun masih muda tapi kalau mateng secara emosional, mateng secara intelektual, mateng secara spiritual, itu juga kategori masyayikh. Pon wala tu'ayyirhum innahum yata'akhkharuna. Nggih, jangan mencela mereka nggih. Rata-rata ulama niku kan nyuwun sewu, apalagi dalam urusan medsos itu kan gaptek. Maksudnya kan yata'akhkharuna itu sering ketinggalan lah. Terkait dengan kemajuan teknologi itu beliau-beliau itu tidak begitu nggih. Maka jangan kemudian kita ngenyek, membuli. Nek kiai orang duwe WA dibuli. Ya jangan. Nggih, kalau menurut saya apapun itu kepada kiai, ustadz, sebisa mungkin kita adalah mengedepankan husnudzon. Karena ada dawuh ulama niku, kalau pengen matinya itu husnul khotimah, maka perbanyaklah berbaik sangka ketika masih hidup. Nggih.
ya kita harus berusaha mencari berbagai alasan yang sampai kemudian kita jangan berburuk sangka kepada beliau-beliau ini. Misuh niku janjane niku kalau sudah menjadi tradisi itu nggih, dan itu semua orang itu sudah mengenal itu biasa, niku kadang-kadang juga menjadi sesuatu yang lumrah. Ngoten nggih. Tapi kalau itu memang ada unsur ngelok nih mungkin sabkulisan, ngoten nggih. Jadi kita berbaik sangka saja mungkin ketika itu sabkulisan. Karena tukang ceramah itu keplesetnya ya urusan omongan, ngoten nggih. Makanya itu kalau pribadi kalau ada mubalik yang sampai kemudian ya kita ambil positifnya dan kita belajar. Oh mungkin sabkulisan. Kalau begitu saya harus lebih berhati-hati. Nah, ngoten. Kalau saya seperti itu nggih. Nggih. Okay. Maka kalau secara umum ya memang namanya dakwah itu harus mengedepankan etika, nggih. Menurut Mbah Bisri Mustafa bahasanya juga harus bahasa yang santun. Nggih. Bon. Nah, dengan para masyayikh, para ulama itu kalau perlu ya kita justru sering-sering napa menika jenenge bermusyawarah nggih. Iktibar ngoten nggih. Jangan di hadapan para ulama masyayikh justru kita sodorkan masalah-masalah furu'iyah. Jangan. Wong kiai disodori masalah furu'iyah itu ndak pas. Masalah umpamanya di sini akan tahlil dan talqin itu sama sekali tidak bermanfaat bagi mayit. Wong ngarepe kiai ngomong tahlil atau talqin apa maneh omongane tahlil talqin itu tidak bermanfaat bagi mayit. Kemudian di hadapan para ulama dan masyayikh kok ngomong membaca tasbih itu sama sekali tidak ada dasarnya dalam kitab Bukhari dan Muslim. Tidak ada itu hadis yang menganjurkan kemudian kita wiritan pakai tasbih. Padahal kita itu sebagai orang yang sebagai santri ngomong di hadapan kiai kok ngomong ngoten niku. Jangan sampai ngoten nggih. Karena ucapan-ucapan demikian apalagi di hadapan para ulama masyayikh itu dawuhipun Mbah Bisri Mustafa fa inna mafsadata dzalika syarhi akbaru min maslahatihi. Kemadorotannya, kemafsadatannya jauh lebih besar daripada kemaslahatannya. Maka bagaimana sikap kita? Wa hasbuka antafid biqaulika. Kalau kemudian ada kiai, ada ulama, ada masyayikh yang kebetulan umpamanya ini tidak hanya ini sudah lintas kiai ya, mamanya kita orang NU di hadapan kiai-kiai atau masyayikh organisasi lain Muhammadiyah atau apa begitu. Kalau kemudian beda masalah amaliyah, ya kita cukup aja menyerahkan dengan prinsip lana a'maluna walakum a'malukum. Okay. Meskipun itu kiai, ulama, masyayikh itu adalah bukan dari kalangan kita, tapi jangan kemudian kita menyampaikan persoalan-persoalan khilafiyah. Atau kalau dalam contoh ini kita itu apa namanya non NU di hadapan kiai NU, ini kan ngoten ilustrasinya. Non NU, generasi non NU berhadapan di depan kiai masyayikh NU, jangan sampai mengatakan at-tahdil wa talqin la yang fa'ani lil mayyit syai'an. Tetap kita prinsip lana a'maluna walakum a'malukum. Salajengipun mujmalu akhlakil khutbah wa zu'ama. Mujmalu akhlakil khutbah utawi gemblengane globale. Gemblengan iku global. Mujmalu akhlakil khutbah utawi gemblengane akhlake para khotib, tukang dakwah, penceramah, wa zu'ama ilan akhlake pira-pira pemimpin. Jadi akhlake sing tukang ceramah kalih pemimpin itu secara global niku diaturne wonten ngandhap niki. Alal khutbah iku wajib ing atase, alal khutbah iku wajib ing atase pira-pira khotib, nggih, tukang ceramah, wa zu'ama ilan pira-pira pemimpin. Nah, kados kula Pak Din, nah ini pemimpin toh. Mbak Rizka, Mbak sinten Karisa, ini kan pemimpin. Mas Usmawi itu kan zu'ama. Dalam konteks Ibnu PNU kan zu'ama. Ayatakol laku, apa sing diwajibni? Apa ayatakol laku yen to gawe pakerti? Apa ayatakol laku yen to gawe pakerti sapa al khutbah wa zu'ama? Bisa iril akhlaki kelawan sekerine pira-pira akhlak
al karimati kang mulya wa malan perkara la buddha kang tan kena ora tegese wajib apa minhu takhalluk minha iku setengah saking sairil akhlakil karimah arbaatun utawi papat al awalu utawi kang pertama iku ayakunu ing yen ta ana sapa al khutaba wa zu'ama ana iku awalaman dadi kawitane wong fa'ala kang agawi sapa man agawi ma ing perkara yakuluna kang ngucapake sapa khutaba lan zu'ama ing ma yakulunahu kang padha ngucapake sapa khutaba wal wazu'ama ing ma hatta yusma'a saengga den rungu apa qauluhum dawe khutaba zu'ama wa yuta'u lan tegese den taati apa qauluhum qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala rupane dawuh ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina lima krana apa taquluna padha ngucap sira ma ing perkara la taf'aluna kang ora padha nglakoni sira kabeh ing ma kabura gede banget apane maktan bendune ngindallahi mungguhe Gusti Allah apa ang takulu ing yen to ngucap sira kabeh ma ing perkara la taf'aluna kang ora padha gelem nglakoni sira kabeh ing mapun. Dadi lek dadi pemimpin, dadi mubalek itu etika pertama secara umum. Kalau bisa kita itu memberi keteladanan nih lho Pak. Yang sudah mulai hilang itu keteladanan. Tanpa ada keteladanan tidak ada ketaatan. Adanya ketaatan karena adanya keteladanan. Pun toh jenengan kojah sing apik-apik tapi kalau tidak diberi keteladanan itu sama saja omong kosong. Niki lho nggih. Ini penting keteladanan niki. Dan itu metodenya Kanjeng Nabi, keteladanan itu. Berbasis keteladanan, menyampaikan Islam berbasis keteladanan ini yang sudah mulai hilang. Okay. Maka sebagai pemimpin, sebagai mubalek, ini ayakunu awwaluman, jadi orang yang pertama kali melakukan apa yang diucapkan, sehingga nopo mungkin ucapan ini ben didengarkan juga ditaati. Dalam skup kecil sebagai orang tua nggih ngoten. Kalau bisa nyuruh anak itu wong tuane nglakoni dhisik. Maka bisa jadi pitutur kita sama sekali tidak digatek. Itu karena ucapan kita itu hanya keluar dari lisan. Kalau nasihat itu hanya keluar dari lisan, niku mungkin mung teko kuping tok. Ujuk-ujuk ya mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Karena ucapan kita, nasihat kita itu hanya lewat lisan. Kenapa kok hanya lewat lisan? Ya karena dia belum melakukan. Kalau dia apa yang diucapkan itu sudah mendarah mendaging, sehingga biasanya nasihat itu keluar dari hati yang paling dalam. Karena memang dia sudah melakukan, maka itu nanti insya Allah idza sodarol kalam minal qalbi talaqahu al qalbu. Kalau dawuh nasihat itu datangnya dari hati, maka dia akan sampai ke dalam hati. Maka kiai-kiai dulu niku lek ngendikan niku ora mboten kata-kata tapi mancep. Terus nama mboten mancep. Nggih, mancep. Omongan ini ku simpel-simpel tapi mancep, tapi memang karena dawuh itu memang dari hati yang paling dalam. Dan itu bisa dilakukan kalau sebelum didawuhnya itu sudah dilakukan terlebih dahulu. Nah niki nggih. Tapi nggih nyuwun sewu niki ada dua napa niku jenenge pandangan sing enteng. Pandangan sing enteng niku menasihati itu tidak harus nglakoni dhisik.
Krana lek ngenteni nglakoni ya ora nek mubalek niku mengke Pak. Ora nek wong tutur-tutur lek ngenteni nglakoni dhisik ngoten. Niku sependapat sing enteng nggih. Pendapat sing enteng niku jadi orang memberi mauidhah itu tidak harus melakukan dulu. Nah niku wau. Dadi lek durung nglakoni salat ngomongi kancane kon salat ya ora apa-apa lek menurut niki ngoten lho nggih. Ning kira-kira ya ora tek digatek soalnya durung nglakoni. Itu sing enteng, tapi pendapat sing abot niku dawuh Imam Al-Ghazali, Pak. Karena apa? Mauidhah itu ada innal idzata zakatun. Setiap mauidhah nasihat yang kita sampaikan itu ada zakatnya, dan nisabnya itu adalah ketika kita sudah melakukan apa yang kita nasihatkan. Berarti kalau orang itu belum melakukan apa yang mau dinasihatkan, tidak ada kewajiban untuk menyampaikan. Ya model ondo dipakoni so kondo ra iso nglakoni. Nah, nggih. Nggih. Tapi monggo kalau sebagai orang tidak sebagai pejabat, pimpinan organisasi tidak apa-apa nggih. Tapi kalau sebaiknya kalau sebagai pimpinan organisasi upayakan memberikan keteladanan terlebih dahulu nih. Karena ini efeknya akan panjang sekali. Kalau dia tidak jabat apa-apa ya sebagai anggota tidak apa-apa, ele-ele wong anggota kan tidak punya begitu punya efek. Tapi kalau sebagai ketua itu nah niku nggih eling-eling mawon niki nggih. Ketua PPNO itu harus disiplin dulu sebelum mendisiplinkan anggotanya. Aja sampai ketua ini malah didisiplinkan anggotanya niku. Malah ketua ini jadi urusan, malah repot niku. Nah niku nggih. Pun setunggal malih asani utawi kang kaping pindho iki penting nggih keteladanan iki ayo kita camkan keteladanan ini sudah yang kenapa menika jenenge perkara penting yang sudah mulai hilang dari peredaran dari tengah-tengah masyarakat niku keteladanan asani utawi kang kaping pindho makanya enten dawuh niku Pak jenengan nuturi anak ping 1000 niku mengke sing diterokne anak niku namung keteladanan satu yang jenengan berikan. Nah ini gila, 1000 omongan jenengan niku ora digatek, tapi satu keteladanan itu yang akan ditiru anak. Niku dawuh ulama wonten kitab wonten. Makanya saat niku kecenderungannya banyak orang itu pandai memberi contoh, pandai menyebutkan contoh, tapi tidak pandai memberikan contoh. Namun pinter nyebut nih contoh-contoh ini, tapi tidak mampu memberi contoh. Nah ini gila. Asani utawi kang kaping pindho iku ayakuna ing yen to ana iku lahum keduwene zu'ama wal khutaba ana apa siratun lakon hasanatun kang bagus wa adabun lan tata krama utawa etika mardiyatun kang den ridani khatala yuhinu saengga ora ngino-ngino khatala yahinu nggih khatala yahinu saengga ora ahana yuhinu kata la yuhinu saengga ora ngino-ngino sapa annasu menungso ma ing perkara qaluhu kang ngucap sapa zu'ama wal khutaba ing ma bisa babi siratihim kelawan sebab lakone zu'ama wal khutaba as-sayyiati kang ala wa adabihim niku wawune wawu ataf lek digenahne wa bisa babi adabihim wa adabihim lan sebab tata kramane zu'ama wal khutaba al madhmumati kang winada kala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala kali maulur sapa Allah rupani dawuh wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur wala tusair lan aja nyela sira khaddaka ing pipi ira wala tusair lan aja nyela utawa malingne ngoten nggih saged aja malingne sira khaddaka ing pipi ira linasi maring menungso wala tamshilan ojo lumaku sira lumaku fil ardi ing dalem bumi marohan kalih gumedhi innallaha sak temene Gusti Allah iku la yuhibbu ora seneng sapa Allah ora seneng kulla mukhtalin ing saben-saben wong kang gumedhi fakhurin tur unggul-unggulan fakhurin tur unggul-unggulan dawuh Gusti Allah janganlah sekali-kali engkau memalingkan wajahmu dari manusia karena sombong. Nah gitu lah nggih.
Jadi ora gelem ngetne soalnya karena sombong. Mungkin karena faktor status sosialnya, pendidikannya, karena nasabnya, panjenengan nasabe darah biru, mereka darahnya orang genah, akhirnya salaman karo kancane. Itu namanya tusair khaddaka linasi wala tamshi fil ardi maroha. Lek mlaku ya aja edang-edang menunjukkan kepongan. Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi maroha dengan sombong. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri, sombong lagi membanggakan diri. Makanya orang yang dalam hati kecilnya ada sikap sombong itu tidak akan bisa masuk surga dalam satu hadis. Itu betul. Kalau orang melakukan dosa karena orang melakukan maksiat karena menuruti syahwat, niku seiso di sepuro, Pak. Tapi kalau dia maksiat karena sombong, ndak layurja afuhu, ndak bisa dimaafkan. Itu loh. Contohnya apa? Nabi Adam. Nabi Adam nglakoni maksiat ning krana nuruti syahwat. Makan buah khuldi, tapi kan dihukum, tapi kan masih dimaafkan, dimasukkan lagi ke surga. Tapi iblis sekali dia melakukan kemaksiatan karena kesombongan iblis apa? Tidak mau sujud kepada Nabi Adam dengan dalih iblis lebih mulia daripada Nabi. Iblis terbuat dari api, sementara Nabi Adam dari tanah. Api dengan tanah itu bainas sama wa sumursat. Nah, itu dalam pandangan iblis. Itu loh, karena kalau maksiat karena sombong itu ndak bisa diharapkan ampunan Allah. Wa qala ta'ala, wa qala lan dawuh sapa Allah taala, wakhfid lan napa, wakhfid lan rendahkan. Napa bahasane Jawa niku rendahkan niku napa? Ngesorno, ngasorno sira, wakhfid lan ngesorno sira janahaka ing swiwi, janahaka ing swiwi ira liman maring wong ittaba'aka kang nganut sapa man ing sira minal mukminina sang bayani saking pira-pira wong mukmin. Fa in asau kalamin duraka sapa mukmin ing sira, fa in asau kalamun duraka sapa mukmin ing sira, fakul mongko ngucap sira inni bari mimma ta'malun, inni sak temene ingsun iku bari wong kang lebaran mimma saking perkara ta'maluna kang padha tak ngamilayak malu kang padha ngamal sira kabeh. Pun niku nggih sak antawis. Dados yang pertama ada 4, ini masih pertama dan kedua. Sebagai seorang mubaligh, sebagai seorang pimpinan niku pertama, keteladanan itu menjadi sesuatu yang penting. Tidak ada keteladanan, tidak ada ketaatan tanpa adanya keteladanan. Yang kedua, berusaha napa menika jenenge, kita memberikan atau menjadikan perilaku kita itu adalah perilaku yang baik. Ya, sirohnya itu siroh yang hasanah, bukan sayyi'ah. Seluruh ucapan, perbuatan, sikap, perilaku itu harus mencerminkan sikap dan perilaku yang baik, apalagi sebagai mubaligh dan sebagai pemimpin. Niku sementara kita lajengaken benjing, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiran wallahul muwaffiq lakum wa mitariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.